Ɛemmas war k da zriɣ. Umi heggit ddemmis? Mara wa ɣriḍeɣ, wa tiriḍ ɣar lmuɛellim-nni da d-ssekken d jdid. Armi ggwaḍ qḍan iwḍan i c-d-ssekken. Tiwecca zic. Temsara-c am uqzin-nni yejjin armi ikkaw yarẓiẓ, isiḍar di tiyyar aman. Rmu k-tesfit. Min kessi di reḥmen ɣar imeḍran, azi min kessiɣ di ṭṭaksi ɣar ǧǧar. Ya wallah yehdik. Tnayen iwḍan g ubyax i ɣa ggeɣ labas. Ad ḥfaɣ imeḍran xaray. Ad raḥeɣ akis-n ḥḍaɣ fi sabil llah. إنا لله وإنا إليه راجعون. Cḥal i c ɣa iqidden إنا لله وإنا إليه راجعون. Tamenɛect n Timuc, wa ssin melmi heggwa, melmi tqarres, melmi tessu. Baz. Meskina wa ssin min umi iqeɛ manay. Iwḍan uca qḍan. Aqc ccahada n lwafat n lmerḥum uma-c. Ict nnec, ict n baba-c. Allah yerḥem lwalidin a ssi Qader. Qḍeɛ a ssbeɛ, qḍeɛ. Zayd tris. Tnayen. Cagret. Sas tmanya, sas. Ɛyit. Tɛni can? Zayd. Ha tris. Ha tris. Dos. Steɛni ci? Aqct. Raja. Steɛni? Aqct. Zayd. Sas, Allah, sas, kulci. Bṣeḥtek a sidi, ruḥ. Ccix, ccix. Xemsa n lmustawayat d aṭas a ssayid lmudir. Libtida'i ikmer s murad ay tidda. Aṭas imken, maca drus timeḥḍan. Aqc ɣak tnayen di tteḥḍiri, tlata di l'ula, rebɛa di ttaniya, tnayen di ccahada. S kulci 14 imeḥḍan. Tusemma lqism weḥd-s idewwer lmedrasa. Kker, kker a ssi Milud. Qa temmut. Lmuɛellim-nwen ssi Milud. Julus. Ay imeḥḍan ida. Iwdan qa qḍan, wa ǧi ɣa yejjen iḥenjar. Xseɣ ad iniɣ mayna wa i d-yusan. Qa teẓrid nnit. Qemman da lebda. Aqc umi tusfiɣ xas-n tazzer ssabɛa da. Wenni d aɣyur-inu. Qa twalin ccin ɛad sekwan ɣaneɣ da iɣyar. Fatiḥa-inu, min dinni? Nnac imma aɣrum walu, war n-yeqḍa. Xad hwi ɣar temdint uca tid-awiɣ nnit. Maca qa d 10, ixs ad asent-tegg min ɣa ccen imeḥḍan. Iwa ruḥ ɣar Timuc. Wa nniɣ-am ruḥ, wa necc i t-ɣa ixeddsen. Ux. Ṣbaḥ lxir a Timuc. Ṣbaḥ lxir a Ɛacur. Ḥedd tuɣa itɛuqed idammen. Man Sɛid? Qa acawef-nni tuɣa ɣas inḍwas. Tezga tiwin ɣar sbiṭar ɣar Wejda. Meskina. Ḥemmu Ḥellal. Tuɣa yuz ɣas uksum xiɣas. Tessen nenḍer Faṭima n Cɛib. Tuɣa da-s rehrac nni yeɛfan ura nettat. Ten-yerḥem Rebbi msaken. Nniɣ-am, mi qa temmet nectu n iwdan. Aseqsi-nni ɛawed a Ɛacur. Ma nniɣ-ac wa ssineɣ. Qa ssken-as rehrac-nni iṣebḥen neccin, huyan ar d hunni yeɛfan. Ɣas ṣbaḥ lxir a Si Muḥ. Min tḥarreɣ iḍennaḍ iwiɣ-t-id ddwa i baba. Ddwa-nni ɣ igarrut. Ssuq ad ikka. Ruḥ ad txeddseḍ rḥeqq n 10 smun s xafi ticnifin. Zid akidi. Ɛawen-k a Timuc-nneɣ. Cedd jmac. Ɛafak a lɛagil. Usiɣ-d ɣam ɛawed ad iyi-tuced aɣrum. Inna-m baba xmi nniɣ-ak-m. Ḥeqqa wah, yus-d lmuɛellim-nni jdid. Huwa mliḥ beɛda. Ad dewren imeḥḍan ad ɣan, xazi ma qqimen neqqcen di tmura wa d isɣmiyen. Lmuɛellim-nni yecna. Ijj n watay s nneɛnaɛ ifsus a Timuc. Uya ma teccem. Tidet Ḥasan umi iruḥ lxarij? Wah. Julus. Kemmi wa i d-yusin ɛawed? Qḍeɛ ssbeḥ, qḍeɛ. Ur tekkat bu ṣṣdeɛ. Ɛni ijj n dderhem. Zid. Aji. 70 uru. Qḍeɛ. Kenniw ur tessem ci ad tɣam? Min tɛayet? Xlaṣ. Ɛni ijj n dderhem, ɛni. Zid. Kkat akidi lqism ur tigged. Qa kikum i ssawareɣ niɣ lla? Ṛebbi ɣas lḥeqq. Yalla ḥna, yalla. Ṣbaḥ lxir. Din baba? Lla, yeffeɣ zik. Wa d may učma. Texsed ad ac-cneɣ mani yeǧǧa? Ɛafak. Mara texsed. Waxxa, ḍfar-ayi-d. Ṣbaḥ lxir a sid lmudir. Yak labas? La, labas. Usiɣ-d ɣa imeḥḍan. Jji-yi cwayt xa ad acen-d-sekkeɣ. Tɛedder a sid lmudir. Amcan uǧi-tsen, ixeṣṣ ad ḥeḍɣen. Zeg wami teǧǧa tmurt-a ur tt-necriz. Jji-ten ad aneɣ-ɛawnen cwayt, a zzaysen nefɛen aẓru. Qa negga kis iṭarat n charge aseggas-a. Maca qa nec kennay da t-nesɣa. Yalla, cfayum. Lmuɛellim numa qa yus-d. Ruḥet ad tɣarem cwayt. Usamḥ-ayi a sid lmudir. 6 wa ntwazzuɣ ca dɣi. Maci narezzu ad nexdem tamurt. Narezzu ad tt-nerr ɣemmayd ma ḥedd a tt-necrez. U mara texsed ra d ṛṛayes Ṭaha, in-as ad d-isekk imeḥḍan-nni ɣas ixeddem. Duru. 2. 4. 8. 10. Ixeṣṣ ad tessnem belli tiɣurin d kulci. U zzayes i ɣa teggem musteqbel-nkum. S manaya ur xseɣ ra d ijj zaykum ad iraḥ ad ixdem ɣa ci n ḥedd min ma yeɛna. Siwer a Belɛid. Neccin min ma c-inna lmudir gg-it. Ruxa d necc i da. U ɛawed ad ssiwreɣ ak baba-tkum. Nɛam a Merzuq. Baba yemmut, ɣari ɣa yemma. Ruxa akis ssiwreɣ ra nettat. Wa ḥefḍen zaykum meḥfuḍat-nneɣ. Aqc ad tinid yemmut ḥedd ɛawed. Ɛziz-is n Xlifa. Rrin-t i zeg Wejda, iqḍeɛ-as uḍbib rayas. Arrac-nni ɛeffan ɛaw. Ẓriɣ tidur d takemmict. Acewwaf abriwen qaɛ nḍul. Amer ma ḥumant temɣarin-inu meskin. Mara isiɣ ccɣer ammu, jmaɛt-nneɣ ad qḍan. Maca tafat dewreɣ d arrays x imeḍran. عليكم السلام. Aqc usiɣ-d di lweqt. Tufid yallah i daɣ d rmaḥum n temɣarin-inu. T-yerḥem Ṛebbi. T-yerḥem Ṛebbi meskina. Ix nni hugad xaf ḥinned? Maci gaɛ ḥinni ix ak ɣaggeɣ. Iwa ssi Ṭaha, smeḥ cwayt. Taḥenǧaḥt tabẓiḍt. Cemɣaɣ. Si Sliman, jj-aneɣ di ttiqar. I mayemmi d-tusid? Bayen, lmuɛellim Milud Muḥemmed. Yus-d ɣari ɣa uzaraɣ, yarezzu x imeḥḍan ad ɣan. Inna-c ra cekk sekk-as-d inniɣ-ak. Ɛemmaḍ ijj ɛemmaḍ. Si Sliman, wa tɛeṭṭaɣ ad aseɣ ad xeḍbeɣ. Mux teqqad tesɛa ccɣel d ayen ɣa yeṣban. Teddaɣ zzay-wem ad iyi-tɛawnem ad sɣeɣ tarwa-nkum. Wa ssi lmuɛellim. Acu qa xeddmen ɣa ṛṛayes Ṭaha, ssi Sliman? Maca qa tarwa-nwem d imeẓyanen, ixeṣṣ-asen ad ɣan. Tamurt-nneɣ teḥdac ifassen iḥarcawen ixeddamen. Waǧi tifassin tireqqaɣin n stylo. Tamurt-nneɣ d iqqan-aɣ-d ur sɣ mayd mɣar azru. S uya ixeṣṣ ad farnen tarwa-nneɣ. Ar melmi ɣa neqqim neccin wa ncarrez agra-nneɣ? Tammart-nneɣ ya ḥesra temmut. Ɣas lḥeqq. S tɣuri mi zi ɣa nessen mayemmi temmut. U zeg-s i ɣa negg abrid g uẓru-ya. Allah yehdikum, ɛawnem-ayi. Ɣas lḥeqq a Ssi Milud. Llah iɛawen. Ɛawen Ɛziz. Fatiḥa, aqa-m rexlaṣ uca si Timuc. Timuc! Aqa-m rexlaṣ. Wa d rḥeqq n 10. Ḥsab kidem ɛad wa iqḍi. D ur tessawred ura d ccma. Err azid. Mickey, Julie, Mickey. Minna, Julie, Minna. Très bien, Najib. Qui veut continuer ? Malika. Mickey, Julie, Mickey. Minna, Julie, Minna. Très bien, Malika. Tiwecca-wem mtiḥan, ɣrat mliḥ. Ruxan aḥan d aṣḥab tteḥḍiri. In ca Llah kulci ad yiri mliḥ. In ca Llah. Yemma! Xa ma yeǧǧa tgid rcam axxam-nnem. Axxam. Wi cawa? Ssi Milud tuɣa tsekked ɣari. Ɣir ira xseɣ ad ak-ttaɣ lqism ak-sgeɣ maḥu l'ummiya. Iwdan ixsen zi jjmaɛt. Maca barra i lweqt n tɣuri. Iwdan n jjmaɛt di lqism? La, ma yemkenc a Ssi Milud. Maɛ l'asaf. Min ca n lḥajet nneɣnit? Ayenni wa. Ssi Sliman, samḥ-ayi ɣac ad ffɣeɣ di lxedma-nnec. Ssi Milud ɣas lḥeqq di min yeqqa. Tiwecca ad ac-d-ssekkeɣ lista n iwdan umi ɣa tegged maḥu l'ummiya. بارك الله فيك. Wa k-ssibu s umus. Illa Ssi Sliman, ɣar-neɣ ɛad ccer. Maca Ssi Ṭaher aqa memnuɛ manaya. Amenni ɛad ḥsen. Mri neḍfer min yeǧǧan memnuɛ, ɛemmas iri negga ca. Yalla, qqareɣ ccer, yalla. Yak tɛawed. Belli Sidi Ṛebbi yecca ccuṭ n yitran. Ssi Milud. Meɣza cek. La, la, cek hada subḥan. Ṭaǧ cciṭan. Ipirrit. Tezzureɣ meqqrant. Kennu di tendint, tmettan iwdan am neccin qaɛ. Ih, iwdan tmettan mani ma. Mamec aṭas? Mecḥal qaɛ aṭas? Aṭas, aṭas. Muḥ wa yemmet. Baba-s n Timuc. Wa. Xas ura d anḍer. Qqreɣ wenni ɣa yemmten qbel. Msa lxir a Ssi Milud. Msa lxir. Aqci ssekkac-t-id ṛṛayes-nneɣ. Lista n iwdan i ɣa tesɣar. Inna-c mara teḥdaǧ ca ktar ad ac-d-ɛniɣ. Tura ak ijj da ura d Ɛacur. Wa qa itemsaɛaf aki meskin. Ad ɣiy temɛacar. Ad ten-s-iddi rxir. Ini-as بارك الله فيك a Ssi Ṭaher. Ay Ɛazem. Ɛazem a yeǧǧi, ɛazem, war tegged. Qa necc d ɛezzi-m Sliman. Mani yeǧǧa? Nniɣ-am mani yeǧǧa? Mani s ax tessawared? Ini-yas, ini-yas a Ssi Sliman. Fatiḥa a yeǧǧi, taɛcaɣt-nnem. Tkka-d ɣa ṣṣbeḥ ur tt-nufi di taddart. Fatiḥa? Teqqad-am ɛziz a Sliman. Necc ur ẓriɣ ca. Wa iɛeddel. Wa ɣas mani ɣa traḥ illa ɣa mdani tatit. Aqa-c ɛziz a Sliman taddart, uzun mani texsed. U ɛawed necc mara ur d-ɣari, zi-s a ḥbeɣ. Mani ɣa traḥ temcumt? Menha lefḍiḥt-a ula yellan. Mi t-yuɣin a ɛzizi? Yak ma yettarra ca d aɛeffan? Walu. Nraḥ neɛlem ijadarmiyen. Fatiḥa, wečma menti ɣa tiri. Ssi Sliman, ruḥ kečč si ṭṭar, truḥem ɣa ijadarmiyen, necc ad qḍiɣ ijj n lɣarḍ u ca d-aseɣ. Wa tegged. Wellah aqa dar-nneɣ ima d Fatiḥa. Necc wa iruḥ lḥal di Fatiḥa ula di ḥedd nneɣni. Necc xseɣ cemcem. Aywa, qa tegged ca min wa iɛedren. Ra iggit ca min ɣa iɛedren, kulci ad iɛder. Qa dars lḥal, Allah yehdik. La, la, wa tiri ca, la. Aqa rexxu tɛeddi. Mada illa, la. Mada illa, la. Baba! Baba! Min teggid a baba? Baba! Ca wa yewqeɛ a baba? Ca wa yewqeɛ a baba? Ca wa yewqeɛ a baba? Aqa-c karunec a baba. Karunec a baba. Awd a Fatiḥa, wečma karunit. Baba! Baba! Wa teǧǧi ca weḥd a baba! Baba, wa teǧǧi ca a baba! Baba! Baba, umi d-ɣaced a baba? Umi d-ɣaced a baba? Baba! Baba! Cek d ameddakel-nnes. Ura necc. Ra rexxu tesma necc d cek d imeddukal, yak? Wah, maɣ ala? Qqar-i Ɛacur. Necc qqaren-ayi Ziyyan. Nniɣ-ak tdekkir lmuṣwira. Ssneɣ-t. Ṣwari, ṣwari. الله يعظم الرجا ذي بابا. عزاؤنا واحد. بارك الله فيك عزيزي طه. Irxun qqim bedd ɣa hwahni. لا، لا، حاشا. أس. إيوا الله يعظم الرجا. Qa cek ura da. Si Milud. Juste ad iɛezza wa. Ad iɛezza deg ixef n taddart, wac men tawḥed wam, tawat deg imasɛan Zekrun. Qader, Farid. Ffeɣ-d, ffeɣ-d. Tut ɣir tessneḍ ad tqarṣeḍ wa. Ziɣ nta tessneḍ ur ad tqarṣeḍ. D Muḥ Lummi ixs ad tegged. Ad asent-tesselmed mamec ɣa awrent tihudrin, mani ɣa raḥent, mamec ɣa nnuffant. Maca mani yeqwa ǧiwaẓ ṭṭbiɛa-nneɣ. Niɣ lla a Fatiḥa? Deg ixef-inu ur ẓriɣ walu. A sidi, ad awen-teggeɣ tanewjiwt. Si Milud, ruḥ ɣer ccɣer-nnec, tejjeḍ timɣarin-nneɣ d yessit-nneɣ di ttiqar. Ǧi ca min a Si Ṭaher, tfehmeḍ ɣaleḍ. Xseɣ ad fehmeɣ ɣaleḍ. Minzi mara fehmeɣ nican, ad tafeḍ lɛaḍ nniḍen i k-ɣa yiri. الله يخليك a Si Ṭaher. Min ma tenniḍ wa kem-in ɣa ḥinif. Wa d ca yemma xseɣ ad tili. Jmiɛ lkid ɣa baba. Nec wa tiḥmani. Wa cek tiwiɣ ca. Birrit. Nec ur fhimeɣ walu. Manaya? Txayel hati muc-nneɣ sfehmi. Sellem Mimun. Ay, yemmut s tḥebbuct deg idman. Muḥ, tenɣ-it manca. Marra manaya 10 n wussan. Waṭas i ɣa-m itmetten zix nta. Nniɣ-ac, rehrac iɣawen, wenni iṣebḥen, wenni iɛeffan. Wah, cwiṭ amu, cwiṭ amu. Neccin, wenni da iɛeffan wa. Hiya ini-ac mtxam ɣa taddart. Isxabbi tuɣa yakis da. Mani hegga? Iya tarkut. Ammu Timuc, tesxerqeḍ xafi. Cu xseɣ ca ad awiɣ xunni. Idda ca n yicten ur texs ad temrec. Nec xseɣ ad awiɣ Si Milud. Cek zeg wami d-tusi tiwi-d kic ɣer hem. Maca amara wellah ma d c-tessaɛduɣ. Zid kidi tarkuḥt. Nniɣ-am zid, iwa zid. Max a tenḍaḍ yeǧǧic-nneɣ a baba? Min c-yuɣen, ma taggʷdeḍ zzay-sneɣ? Nniɣ-am zid. Zid, yalla, zid. Taḥant treqft tzura. Maɛlic a Timuc, a neɛder manaya. Ɛawen-ayi a Ziyyan. Ad ckeɣ ɛacur ggakin ɣef ufus-ik. La, wa xseɣ ca. Gin mliḥ umi txedmem. Tɛedder. Ad neɛder zi jdid. Wac ɛawed ad txedmem? Ula d baba day ɣa yucen ɣana yemmut. Ad zag-sen neɛrem. Ad as-neɛrem ɣasen. Neggin ucen ur arrac-nni yeɛfan. Cḥal ma asen-teggid ddwa di xeǧǧef. Ɣas lḥeqq. Qqan siwa ad ggen fell-am raqs d as-izuran. Wa ɛad mara ikka d azzic. Timuc, ax ufiɣ garru-nnem. Timuc! A Timuc! Timuc! Timuc, ic mi yuɣin? Timuc, yak labas? Timuc! Timuc! Wa d bu ca n lḥajet tessaggat. Cwi n laɛṣab d rweḥra n wa. Tuɣa-nni di qacan twaratin n tusudi. Ijuma niɣ martayen wa. D lḥasasiya wa. Aqc, sɣas ddwa-ya, ad tiri mliḥ. Ata d as-inu wa dayem walu. Dur d ḍḍbib a Ɛacama. Ya mu yisen yeqqar bda ca iri mmuten. Ima mec teggid. Awar nec yessaggad dis ɣar mektaṣaḥ. Ya inni d ɣa yarḥen. Ad as-tin inni d ɛezrayen izdeɣ kin ɣ danita. Nsu deg walu, cwi n ḥasasiya wa. Ɣ yariḥ lmut. Mnin neɛjba. Awar xas awar. Twaliɣ yusi-d akk. Teɛjeb-iyi taɛyazt i ɣas di lmut. Yessawi x lmut axmi tettcambi. Ma ɣ mixf ɣa yessiwel wenni iteqqazen imeḍran, ma ur yessiwel x lmut. Manaya dayes axares yeɛca. Nec wa s-fhimeɣ i Fatiḥa-nni. Tenna-k texs a yi-tawi. Ur di teɛrim, ur ki temcawar. Uxa baba-s a s-itɣir aggeb x kulci, ur texs xtef. Wi tufin amec texs iciddi-s n kampu. Ugdeɣ xas. Aqc di da texsed. Tura d cara, ɛla ḥsab min ɣriɣ, ca 5 iseggusa i d-ikka uspanyu ɛad i d-yudef. Huma mec ɛad. S ṭṭyarat, lbumbat. Iḍan tmata, tuɣin d izɛamen. Aqa zeɛma timessit ijja-d tnifest. Tnin gin gara xtmaḍ, awansen xrint tabara. Qqim daɣ ayen izin qḍun ifiran, ḍennasen irefsawen. Ajaja qeddem. Qa d Milud. Min yuɣin ṛṛayes-nkum ɛawed? Sirx ara beɛda. Tanita yeskac-t-id lmudir-nnec. Tusa-s zi nniyaba. Wa d mayi, cɣa d aḥemmar wa. Xedmen tawa n leḥram. Sbedden-ayi zi lxedmet. Nnan-ak qa iteg maḥu l-ummiya bla rruxṣa. U ɛla ḥsab tiɣuri meḥḍan. Acḥal waḥdet mi ɣen-d-inna-c? Ssmana-ya tuɣa da ttekkan iwdan ɣer lqism. Nexs a nɣa. Yesqad-aɣ-d ṛṛayes. Mliḥ. Maca maci ruxa, ar ɣa ffɣen imeḥḍan. Inna ruḥen gjan di lleɛb. Wallahu aɛlam ɛad min sen-ufan. لا، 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 لا. Iwa qqim cek f dinni amrɛart. Wa ɣari bu ɣa nbubb zi tɣaza. Aterras nɛedda xas wan. Amenni ḥsen dayes. Mḥend ad yessen lɣerwa ɣa iteggez s isem midden. Falta deg iǧǧi muǧica dayes. Assiman-itni si ṭṭahr. Timuci d masayen uxarbi n tḥant. Ci zziya xafi Mḥend ad azrex uterras waxxa wa yeggi walu. Mamec ma yegga rḥar, min yegga yamu si ṭṭahr wa ǧǧic ad unni netta. Ass-a k-isekka. Asqa a ḥnini, asqa. Si Ṭaha yegga-c tasɣunt iggari di nhar di tqebri-k-is deg ttijara d imaccen i d-itasen imeḥḍan. Am lḥeqq. Rxef iɛezza ad zzenzeɣ iǧǧi. Iǧǧi cwat menzi a baba, am tqedduḥin n watun. Txun ca yuɣ n purbu. Iǧǧi c-tessaɣ. Rxir a nrebḥ ay tɣarut ɣa iẓwan. I tmurt-nneɣ? Twariɣ tamijwun ḍryuǧ. Udan ɣas lḥeqq ad mmten, ḥsen zi mara mmuten ddan. Waǧa cek ɣinin awal. Xmi tafet aɣyul iqqam assi, lqfar tesgura tiɣist, ur ǧi mani wa ɣa tinit. Baqa walu. Hegg. Ma jmermi, xzaɛ cik. Wac ndar a sidi txtubba cent qbel cwa jif. Si Milud! Si Milud! Fatiḥa tuɣa ɣar rrayes. Aqqec-ta texs ad tegg ca. Ijadarmiya ṭṭfen tnayen ɣar rruba. Tennid ɛacra waha. Nec wa fhimeɣ. Spanyu tuɣa yesteɛmar-aneɣ u cḥar d ayen ɣi yenɣa. Rextu bac ad aneɣ jjen nesbuhri s teḥcic d rkif, nihni mennɛen-aneɣ. Cek ḥsen acu wa fehhem ca. Twariɣ ura d Ssi Sliman yugi ad ifhem ajeǧǧif-nnes. Teggid mliḥ tidet. Ruḥ ɣas. Ini-as qa llejna-nni n teftic ggant-as 15 imeḥḍan. Nhra ma tɛeddbed ixef-nnec a Pirrit. Llejna tenqar. Jjex ak Ssi Sliman di ttiqar. Melmi xseɣ ad ngurreɛ? Iwa qqim beɛda. Xa neqqim mara yectab. Aqa mec ma beɛda tɣarsed ḥsen zi baba-m. Maca ɣari ccuruṭ. Min texsed aqila? Teɛref min texsed di ṣṣadaq. Ṣṣadaq-inu, tḥant n Timuca tedru mamec tuɣa-t. U zzhaj-inu, Muɛellim Milud ad idur ad t-isɣa. Teɛjibent temɣarin am cem. Wahenni d bu rɛib. Maca qa twarid lmuɛellim-nni qa zemren. Ssneɣ mani teggad. Iric tehnid. Tajḍiṭ x mani ixs ad tessu rɛuc. Ssu ijj mačči tnayen. Yalla, kkar a Si Xusi. Lla a Fatiḥa-nneɣ. Wa ɣari iqqim bu ṣṣeḥḥti zi ɣa ggeɣ. Wa ɛawed ura tḥant-nni. Ma xseɣ-tt zeg wami yemmut lmerḥum baba. Min ɣa tegged? Ad temmted s raẓ? Mer i ufiɣ. Aqbuc x min ɣa yarez ma ad ijbar ɛad. Wa qa ca yamwa lɛali. Xa tirid mliḥ. Ad tmerced ra d ccem, ad tejjed iḥenjan. Idammen? Qa tiri ɛla zzibbat-inu tenḍa daxel n mayf n lhayct. Lla. Ɛawed cem tessned, zireb da xseɣ ad merceɣ. Muɛellim Milud. Kkar a Timuca-nneɣ ad neffeɣ cwit. Qa nɣum da di tudrin. ¿Por qué no has ido a la boda de tu amiga? Timuc! A Timuc! Ḥeqqa, ma leḥkem zi uguggar n tḥeccaɛt-nnem. Nemca ak urumiyen. Iwa qa yettɛacar-iyi. Abadan tawi-s x Si Rica meskin. D ssiṭa i t-id-yessekren ɣam. Ssneɣ iga-s lxaḍar i Fatiḥa. Qihinin nnas qa netta ssanin taw u ixreq da. Nniɣ-am, ma iṛumyen d iṣebḥanen waǧǧa am neccin? Izi tessned belli d iṣebḥanen? Qa tennid. U ɛawed mamec waǧi d iṣebḥanen, qa wa nɛezzu ɣas neṭṭreḥ. Qa dayen d ac-geɣ passeport, nec wa xseɣ. Ma iruḥ wa ɣa ixzer inḍrawen iwdan. Qué montañas tan bonitas. Despiertan sueños dormidos. Min inna? Sí, sí, amigo. Aqabayi bu qrunis basuɣu. Akubar di mucho grande. Yalla, nḥa neg min ɣa necc. Ameddukel-nnec idur-d ɣak ɛawed. A sidi, tɛizzed xas. Sid lmudir, simana tuɣa tettaḍur-aji qa teɛdu. Zi tiwcuct n imeḥḍan mmuten s nitenti ttasen-d i nniyaba. Maca ɛad wa d-tesken walu. Ini-as i Si Ṭaha ad ak-d-yarr mi da tezzenzed. Rexduma tentaqamed niɣ mamec? Ici lmuckil-nnec nfeḍḍa-t ṣafi. Nemsumuḥ, rriɣ-c ɣer rxedmet, min texsed ɛad? Cmana-nni tuɣ-t. Allah ixellik a sid lmudir. Wa da ggran midden. Allah ixellik. Ṣafi, si ndur Pipa. Cwiya ufiɣ bu Pipa wa. Ṣaḥt-k Pipa. Ca zi melmi tessned ira qqareɣ taspanyolt? Yura dayes a sidi, ca 10 iseggusa zeg wami, ij uɛeskari irritira. Qqaren-as Pedro Tonda Bueno. Igga ij n lkitab xef ḥayat-nnes, qqaren-as La vida y yo. Iqqar dayes belli qa netta taspanyolt i yeɛref s bumbat n rrhaj. Mi tuɣa tegga rrhaj imjahden. Rrhaj lqaɛ? Wah, rrhaj. Ṭṭiyyarat, lbumbat, mani iqqan ssnit. Maca rrhaj ɛemmas wa xas issiwer ḥedd. U ɛawed awani garan ddun n 1917, tuɣa-t memnuɛ. Qa d wenni wa fhimeɣ ura nec. Lqnaḍa n rrhaj a ṣaḥbi. Aqc g 1924 wa, 2000 n bumbat n rrhaj i tuɣa di Mrič. Aqc ɣar kebdani wa sken ca 150. Sbedd, sbedd, sbedd. Tamaziɣt ixwan wa. Ač ac-kemmreɣ. Qa zeg umi d-usiɣ da ɣar umcan-a, axarris-inu yettcewciw s ixarris. Hada Ɛacur, lḥala n Timuc, aqc manaya di ljarida. Min d-iwin ci ɣaci? Mi smelqac akca, nxebbec dayes deg umezruy, ntaf manaya itaǧǧeɣ. Ur k-fhimeɣ. Spanya tira din ɣef ulala. U ddusi-nnes aya t-yuǧǧa. Ixṣa a nẓer mamec ɣa negg a t-id-nejbed. Ha, weddi min ɣa negg. Nennuɣem ɣak Ṭaha d lmqeddem Pirrit. Acku tanni d ay d-ɛad lbumbat d rrhaj d Spanya ɛad. Wa, lbumbat, rrhaj, rriḥ n lmawt, lehlac aɛeffan. Qa tamurt nneɣ. Wa ssineɣ mani texsed ad tawḍed. Waxxa ssneɣ belli cek ɣak taxṣuṣt di ttarix. Maca samḥ-ayi mara nniɣ-ac qa tessaḥared taqecqact n ccwar. Hay hay. Ctu ur ixṣṣan ad neɛzu mliḥ di manaya. Ctu ur ixṣṣan a neɛzu min ɣa necc, qa iḍan-inu sɣuyyun. Mayemmi tḍeḥced? Ma yeṭṭes. Mi zeɛma? Yesḥuma ad yeṭṭes. U mara yeṭṭes itaryaḥ. Ma ɣa wenni issen itaryaḥ? La. Win iteṭṭsen itaryaḥen. Wa fhimeɣ. Xusi netta. Si. Ura nec ur fhimeɣ. Weḥceɣ cem a yeǧǧi. Tewḥaced-ayi a baba, waxxa aqa-yi akidec. Ggʷdeɣ ad ayi-tejjed weḥdi. Lla a baba. Necc aqa-yi akidec i rebda. Timuc. Si Ṭaher, iqqim a ccaɛer ci stuk. Ɣar ɣa yeqqim? Rmunt n imeḥḍan i d zzenzeɣ. Ad ac-d-arreɣ tinɛacin-nec. Tabbet min teqqaḍ a Nsib. Ttrajiɣ ad ac-d-ssekken ca. Cek tseqsid x stuk. Kulci yemmens. Ggʷdeɣ ɣir irekben x ca nniḍen a Si Ṭaher. Si Sliman. Ɣak aḍeggar, ɣas rqid deg ufus-nnes. War teggʷed. Lewzawez-nni n ccix-nneɣ iɛebban. Ɣir imrič, ruḥeɣ zzuɣ di arcif iɣasen. Ggiɣ ca n kupiyat i ca n lektub, majallat, ma d-issiwren x garra n Arrif. Qa di lweqt-yanni, iberlamaniyen ssiwren di berlaman n Spanya x rhaja i zi-uktin di Arrif. Zun taḍraḥt tewjed ula d cek. Din ijj qqaren-as Léon Rollin, di 1923, issiwer di ijj lmajalla qqaren-as L'Afrique française. Belli ṭṭyarat n Spanya uktint Arrif s lbumbat n rrhaj. U di lweqt-yanni, din ijj lmajalla qqaren-as La Correspondera de España, tessiwer x ijj n rrhaj qqaren-as Epirita. Baba ikka Spanya. Baba, Spanya. España? Ah, sí. España no es más que una puta que odia a sus propios hijos. ¿Sabes, Timuc? Hace mucho tiempo yo fui un guerrero en la aviación española. Kka, rxuj-aneɣ zi Spanya. Kka, xu comida. Qa waǧi Spanya waha imɛawan x Arrif. Qa Fransa d Uliman, dinni zi d-ssekken rrhaj-nni i zi-uktin. Aliman ɛad issekk-d spécialiste-nni n bumbat-nni n rrhaj. Ma Amrika, Amrika xlaṣ. Issekk-d teknikwat n undah n ṭṭyara. Ḥaja-nni tazgrat ziɣ netta. Sslam. Hada rrhaj-nni tuɣa tɛemmarn ɣar-neɣ dayati di lbumbat, tḥajit. Mani da? Da, di Ɣasi. Ijj n yefri dayati di Ɣasi, jar Blinsa d Nnaḍur. Aq tɛaddin, ruḥ ad tẓar d akun di tama n min d ac-teqqar. Gi Ɣasi, gi Ɣasi. Wah, di Ɣasi. Mizi netta i Spanya, dɣi ibedd ɣer Nnaḍur. U din i tuɣa as-itbeddar ismawen n rrhaj, ḥuma ad issar tamesrajt. Ca igga C2, C3, C1, A2, A3. Maca C1 d wenni tuɣa zi iccat aṭas, wenni c-nniɣ menni qqaren-as Epireta. Nessen Upirit wa. Wa teḥced i tidet. Wa ssineɣ mi di teqḍa mmi dɣa yadda cwi n zzyada. Ajj-ay ac-kemmreɣ. Qa netta C1, ijj n rrhaj iqseḥ, issecmeḍ, isɣufa, isdarɣer, itegg trarit, itegg rewjeɛ. Ma kra lweqt itegg cancer. Bra ma nettu ɛad lebraq i tuɣa zi iccat amenni am wenẓam, yarra tammuɛt tenta. Wa ttaẓ-isent ɛad qa wa dduqzent. Taqcict. Cuando pilotaba el avión, Nunca pensaba en la población que mataba fuesen gente como nosotros. Siempre nos decían, no eran más que unos moros de mierda. Llevábamos días y días lanzando bombas sobre viejos, mujeres y niños que eran ajenos a lo que estaba ocurriendo. Twariɣ mani ixeṣṣa ad tawḍed. Belli yinni iherken rrak-nni iɛeffan niɣ cancer, ad yiri ssbab-nsen d bumbat-nni. Mačči ad yiri. De seguro. Anect win gguden ayt medden, mačči normal. Wa qeṭṭɛen medden kif kif. Beddan s weɛḍas, mi ɣa ggen ddwa, gren ddwa s ucewwaf, tɛuqqan d idammen, qeṭṭɛen marra ttusun. Ula d baba-s n Timuc tuɣa ittusu aṭas. Maca netta s ugarru. Mani garru-ya? Ula d Timuc ibda ittusu s ugarru. Irfeq i tmezgida s ugarru. Marzuq ad yas di simana zi Spanya. Twessiɣ-t ca n kutub nniḍen. Ixeṣṣ-aneɣ ad nekkes afrix ddusiya. U mayemmi wa nessakʷar i Lumam Lmuttaḥida qaɛ. Cek weḥd-k? La. Jemɛiyat, aḥzab, mujtamaɛ lmadani. Tuɣeḍ d acu a Ziyan. Spanya ɛemmaṣ ad teɛtaref. U cek ɛemmaṣ ad tafed ci n ddalil. Marra min ɣa tafed cwiya n tira d waṭas n wawar x manaya. Tubbarkent s dara amezruy-nneɣ. Ay, ay. Tidet tamermut. Attas, attas. Cwa fhimeɣ i baba iraḥen ar Spanya mḥend din iggarra. Tuɣ rebda qqaɣ-as, Spunya tmenɣan jar-asen, nekni umi kenniw iḥuzen. Meskin. Ɛemmaṣ wa xaf id-yarri. Ssneɣ ula d netta wa yessin mayemmi. Qaɛ min daneɣ igga Uspanyul, ccina. España no es más que una mierda. Y va por ahí jactanciándose. Hemos matado inocentes para que los superiores se decoraran de medallas. Baba dinni yelmed garru di Spanya. Seg wami d-yarkuḥ netta yettkeyyif. Armi d-terqef tusut uca tenɣ-it. Yemma tewḥel akis ḥuma tindar walu. Saɛa meskina tizzar-as temmut. Ahora soy un simple miserable borracho. Padezco de dormir tranquilamente. He nacido para sufrir. Baba yecca ṣṣeḥḥet-nnes x 400 duru. Ɛad ɣer uneggaru kksen-as-tt. S tefqaḥt terqef-it sskeṛ. Yecca-s qaɛ iḍuḍan. Cwa d wen-fhimeɣ. Qaɛ min dawem igga Uspanyul danita? Truḥem teḍfam-t ar diha. Teẓẓar di tiggin aytti. Waxxa yamna baba iri wa triḥem ca. Tuɣa nugi a naḥ. Maca lqayed igga xaneɣ s uɣir. Yusa-s-d wardi si Franco s timmad-nnes. Ca nruḥ waha. Aṭas n lquyad igga Uspanyul ḥuma a ten-ɛawnen x yaytma-tsen. Ɛemmu, cwi ya baba ɣer Spanya? Yejja yemma tetti buhyuf. Aqc tanita Tusemma mara nxeyyed marra min tennid, a naf belli aspanyu isukk-d x Arif, iɛan-as arhaj d uqaṭas arami t-iteḥḥa. Ɛad i d-yusa yeks irifiyen-nni da iqqimen ddan ɣa Spanya, umi ad mɛawnen ak Franco a kuntra Arrojo. Rquyud-nni tuɣa itcekkmen i Franco wa jjimen wa asen-ggin ɛad nniwin akis. Ḥedd ɛeddben-t, ḥedd ssiggden-t, nnan-as ɣa k-neckeb belli tɛawaned Ɛebdelkrim, ḥedd nɣin-t qaɛ. Steɣlen timzidiwin d zzawjt. Nec wa fhimeɣ. Ispunya temnaɛ-aneɣ g Hiwya. Neccin mayemmi? Uccin irifiyen tuɣa tgnan ɣa zzat, twassen s ṭṭabuɛ n lalla yemma. Azin ameqqran immut din, inḍer din. Imenni ngarra tuɣa nejhed. Wa issiwir xaneɣ ula David Hart. No puedo olvidar jamás ese día, cuando nuestro avión fue tocado y derribado sobre ese pueblo. Mi compañero murió y yo llegué a sobrevivir gracias a esa mujer que sigo viviendo. Fue como un ángel enviado del cielo. No sé si esta mujer sigue viva o muerta. De verdad me gustaría ir al sitio donde ocurrió eso. ¿Podría pedir a tu Dios que me facilite eso? Es que el mío no me hace caso. Timuc! A Timuc! Xusi! Timuc! A Timuc! Timuc! Si Sliman, qa rxu cek i ixeṣṣ-ic ad tessiwred. Qa Si Ṭaher inna min inna. Tura min inna Si Ṭaher ɣas rḥeqq. Di lweqt ixeṣṣ ad nkemmel afran n tmurt-nneɣ deg uẓru. Ma ḥedd ad t-necɛeṣ. U ktar mi ɣa iqqim wi ɣa ixedmen. Rmu k tecceḍ qḍa ḥaǧa deg wudan. Tidet tiɣri d taṣebḥant. Maca neccin ɛad wa ɣas niwiḍ. Tamurt-nneɣ tehrec. Txeṣṣ wi tt-ɣa yeskenfen, niɣ ad temmet mamec ntmetta neccin. U mamec tum-nni ɣa ǧǧinna? Qa teẓrim rxarat-nni n lmuɛellim daɣ da ssekken. Iḍemmeɛ-aneɣ ur ikessi tneɣ. A sidi, neccin wa ǧi min ɣa nkess tɣuri qaɛ. Tawi-yaɣ-d mɣar hemm. A tamurt-nwem teḥtaǧ i kenniw ḥuma ad tesseɣmim. Twaram mara necɛeṣ taqqiḥt-nni, ad zid nqeǧǧeɛ aẓru rxu c ad tesseɣmid. Ad taf qaɛ min daɣ-aneɣ timura ad zisent nfan aẓru, ad tent-necɛeṣ. Iwa rxed-nni. Ḥedd ad yeẓẓu farina. Ḥedd ad yarri imendi. Ḥedd baṭaṭa. Ad taf wa kenniw txessi rxir. Aqa tamurt-nwem tesɣemmay-d ɣa tazeggwat. Ma tɣuri? Tɣuri tzemmar ad traja. Wah, wah. Maca qa ma ḥedd ad kenniw traja tɣuri. Manaya qa wa ǧi bu baṭel. Wenni ɣa ixedmen ca xas itwaxeǧǧes. D Ṛebbi wa iqqim min ɣa tfehmem mɛah. A sidi, صدق الله العظيم. A kenniw iserreḥ Ṛebbi. Allez-y, Ali. 8 fois 2 égale 16. 9 fois 2 égale 18. 10 fois 2 égale 20. Eh bien, ikfa-yak umnar. Tiwecca nsent ad nɣer cwiya n tefransist. Min din Ɛacur? Farid. Siempre nos decían que los moros eran como animales salvajes y violentos. Pero jamás supimos que eran pretextos para utilizar bombas químicas. Al no tener experiencias, algunos de mis amigos siempre tenían miedo de utilizar esas bombas. Muchos de ellos murieron por las mismas bombas. Kker a nawi ɣar tendint a nḥaweḍ ṭṭbib. Ɛacur, ḥaweḍ ṭaksi. Waxxa. Nara. Wa ɣari minzi. Wenni d ccɣer-inu. Me llaman José. Encantado. Yo soy Ziyan. Este es mi amigo Milud. ¿Dónde eres? Madrid. Me han dicho que has nacido aquí, ¿no? Lo que decía mi madre. ¿Por qué has vuelto? No sé. Wa ḥemmreɣ yad bu uneqqič a ṣaḥbi. Qa ufiɣ ca ɛayb f uḍu ɣa tewwaḍt. كان بإمكاني نقول لك مبروك، راه حاملة. ولكن كاينة مسألة أخرى ما قدرتش نخبيها عليك، هو أن مراتك فيها مرض خبيث في الرية ديالها. ومحال غتبقى عايشة حتى تولد. ما كاينش شي حل أ دكتور؟ مع الأسف لا، تعطلتو. لأن الفحوصات اللي درنا لها أكدت بلي المرض انتشر لها في الذات ديالها كاملة. من الأحسن بلا ما تبقاو تضيعوا فلوسكم في الدوايات. شكرا. Ruḥ, grat. Iwa yettur. Zid, aqca ttur. Tira ki d tabratin Ḥacim. Steɛnit cani? Ɛni-yas. Aqc. Sbedd, raj. Ɛni-yas. Aqc. Zid, ruḥ. Zid. Ma ur tusid ad tɣaḍ? Ahlan Buzyan. Ana ra ma tseddaḍ i tǧif-nnek, ay tseddaḍ i tǧif-inu. Mmi wa di tisbuḍ iḍa. Allah yehdik a Buzyan, maca qa mmi-k iqqa mliḥ. Iɣri wa yettiwir mi ziɣ as-tfiq fiha rkif. Deg wami nessas resnaḥ, wa nufi min ɣan. Waxxa. OK. Salam. Gles. Ɛaref belli ttlamd dyawk kaytsennawk. Ila jitini nican, ma ɣadic nɛeṭṭlek. Hadak ṣaḥbek ma ɛyiqc cwiya? Ɛlac a sid lmudir? Ɛafwan, sid lqayed. Kayji bezzaf. Rah ṣaḥbi. Fac xeddam? Chômage. بالإجازة في التاريخ. التاريخ. التخصص ديالو. وانت؟ أنا؟ وأنا علاش؟ ما بغيتش السكان يتبرزطو. بركة داكشي اللي دايرة فيهم الموت. ياك لاباس السيد القايد، اش كاين؟ أيت غزو بغاو لهنا، بالقراية ولا بلا قراية. وراه حتى أنا بغيت السيد القايد. واقيلا التلامذ ديالو كيتسناوك. واخا سيد القايد. Teɛjeb-ac tendint uxa tsemḥed dagi da? Wa trajiɣ ma ɛezzu qa d-yas zi Spanya. Aqa min din? Aṭṭas i din. Imḥḍan qaɛ wa tisen ad ɣan. Ṭaha yessaggad baba-tsen ḥuma ad tɣayaben. Ṭaḥen xeddmen-as ɣas 2 frank. Yernu teččeq xafi awar n gičča ḥuma ad icwa ssumɛa-inu. Normal. Lḥafi d aḥebbuc ad dduqs dɣik. Lqayd itekka-yi s ḥuma ad yessigged zeɛma. U yesseqsa ura xak. Ɛezzu idebbar xedmet-nni. Aqecmi ttuɣ ad ac-qqaɣ a ṣaḥbi. Nennuɣem ɣa ginac kaɛ tanni d ayt Spanya. Mi d ak-iḍan ad awiɣ Timuc. Wah, maɣ ala? Ad ac-neggura, ad iriɣ d ugzar-nnec, ad ac-negga rraziq. Wa c-ggiɣ ij fuṭu x wawar-a. Xuya baṣ. Billahi ma dik idammen yeǧǧan g wudan. Qaɛ mri tuqiɛ muɛad tfekka di lmric. Wi, kid ak Timuc. Ec xak taḥenjat ad temmet tranquille. Ad tawi. Wi s-iggin aɛeddis? Wi thimmi. Amux-nni deg wawar-inek Timuc ad temmet, ad temmet. Wabeɛd ad temmet tamɣart n wagaz. Tcewwa gi tiṭṭawin n yiwdan. Yemma-c d baba-c? Yemma d baba? Axmi ɣa temmet Timuc kulci akis yemmet. Ur ǧi mi ɣa ten-ṣeṭṭa. Cni qa negga tiwecca naḥ nmerk. Hi tsemma tɛerḍ i ɣawra. Aqcir uxa tfehmed. Maca urar ameqqran, wenni d-yeggan ɛad a Si Ṭaher. Si Milud Timuc, a tiwecca g Nura. A Si Milud Timuc, a tiwecca g Nura. Si Milud Timuc, tiwecca g Nura. Si Milud Timuc, tiwecca g Nura. Taḥwict tenqac a Si Lmuɛellem. Si Milud Timuc, tiwecca g Nura. Si Milud Timuc, tiwecca g Nura. Timuc? Qqim. Yak aqa-c mliḥ? Mi d ay-tiwid? Min zi teɛjeb tari? Bac ad mmteɣ. Hada teffeɣ tfehmed teqqar. Ssneɣ belli ad mmteɣ am baba. Iri inna-c-t uḍbib. Qa ci amenni. Imir ad temmted iri qa wa cem-tiwi. Xseɣ a c-iniɣ belli qa darni-t. Cct. Wa qa walu. Cutiɣ xti ɣid ricit uccen. ¿Conoces al Pedro Tondabueno? No. Pertenecían a la aviación militar de España. Fue en su obra La vida y yo, donde escribió en la 74 sobre lanzamientos de gases tóxicos en Rif. ¿Y por qué me lo cuentas a mí? Ignacio Hidalgo de Cisneros. Él también explicó cómo fue protagonista de varios lanzamientos de gases tóxicos desde el avión Farman 60. A mí no me importa eso. Déjame tranquilo, al favor. No te enfades, señor José. Ahora estamos celebrando la boda de Timuc. Déjanos ya de cuentos. Min yuɣen Xusi? La walu. Jebdeɣ-as-d rriḥa x lgaṛ d lbumbat n rrhaj u ca ixeyyeq. D xmi d as-iqecca. A weddi cxa kitaras meskin. Qa ixer-it ɣa ccrab. Cekkeɣ days a uma. Wa iɛeddel ad yiri ixreq da wa. Aqec ad yiri ixreq g 1903 amenni. Di lweqt-a tuɣa Ispanyu ɛad wa d-yudif ɣir Rrif. Wanita-ti ca ɣa d-yusa. A ṣaḥbi, cḥal dak ttnawi. Ruxa jjan-aɣ zeg Spanyu. Rad akid imɣa g tabiḥt-nneɣ min ɣa kis nneg. Ispanyu si hayni neɣs amu xemsa zi lebda. Min ɣa neg? Zi-s nari wa, min ɣa neg? Nayeb n ttaɛlim ur sen-iteg walu. Wa tafedra-nni takis 100 g 100. Imir ad nesluq zman-aya di ca n jarida. Maci ixeṣṣ ad nejbed ra taḥcict-nni mi ixeddem ṛṛayes. Ih. Kamila ca qad. Ixeṣṣ ɣir ijj n lmaqal ad yiri temsiwa. La walu, la. D Ṛebbi nraja Si Sliman ad nẓer min ɣa neg. A xuya, baẓ, mamec teggid? Kulci zzayk. Zzayk 100 u zzayk 0. D Ṛebbi ɛla rḥal, yah. Ka tḥeṭṭeḍ ka. Tmarid ma? Cek Ṛebbi min ɣa tefcet. Yalla, wali nta. Baba tuɣa iqqar-ayi: Rik wa tjubud rebḥar-a, iri neccin d Spanya d ijj. Iri kenni wa ɣaneɣ tisem, neccin wa ɣawem triḥ. Iri qa nmun. Hombre, con tantas bombas que hemos lanzado, no hemos llegado a plantear esta paz y seguridad que siento en este momento. Wa teggud qa teggen garra. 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 ¿Guerra? Detrás de esta maldita palabra hay escondido tanta tristeza y dolor. Xak sxarriq. Skamerceɣ. Xezrat-inu ɣa tudart tbeddel. Tudart tuɣa teqqen ɣer xezra jar-ayi d baba. Yus-d Milud ifsi-d. Ḥessuyaɣ xseɣ ad mɣaren wussan-inu ad iriwen. Ḥuma ad asen-cemseɣ qaɛ mezri-nni ɣeddareɣ g waɛiz-inu. Nos vamos a la casa. Yallah, a nraḥ ɣa iɣzar. A nuestra casa. A nraḥ ɣa iɣzar. Iɣzar sí, la casa no. Taddart-nneɣ a nneɣ. Wa gaɛ ma thejj rhemm a saɛadet rqayed. Hadak Milud ana nḍebbar ɛlih. Ila yebɣi ntaya. Hadak ṣaḥbu ɣadi yemci ɛlina menna, u hadak ṣṣbenyuli ɣadi iwelli l-Sbanya, wala yebqa ḥetta imut hna gaɛ. كيفاش غادي تدبر عليه؟ غادي نديرو ليه الساربيس. بحالاش؟ زعما إلا لقاه المودع مع واحد البنت تما في القسم كيقلع عليها الكسوة وباها ديال البنت كيشوف. أنا ما شفت والو، دبر راسك. بابا، بابا. Timuc. Oye, dime quién ha hecho esto. Habla, ¿qué te callas? Tú me has hecho salir tardándome para que tu esposo espíe en mi habitación. ¿Qué estáis buscando? ¿Qué queríais saber? Si ya te lo he contado todo. Ṣafi, ṣafi, ca wa yewqiɛ, ad hedreɣ manaya nnit. Sí, lo sé, que soy un español de mierda, que ha bombardeado vuestro pueblo. Pero ahora ya soy otra persona. Quiero olvidar. Quiero vivir en paz. He venido por eso. Vivir mis últimos días entre mis víctimas que me han salvado la vida. Sí, lo sé. Es muy difícil. Sobre todo, aún hay gente que sigue muriéndose. Pero vosotros también habéis matado a muchos españoles. Vosotros sois como nosotros, como todo el mundo. Os gusta matar para sobrevivir. Sois asesinos, pero no os dejo matarme. Sí, soy un criminal de guerra. España lo quiso. Ayɣar? Ma ban d walu. Ktina-s kemmi d imi-s. ¿Dónde estás, Milud? ¿Dónde estás? Sinvergüenzas. Marrano. Hola, José. Me alegro de verte. ¿Dónde está Milud? Lo siento, no está. Estoy yo igual. Claro que sois todos iguales. Todos sois ladrones y espías. En mí no vais a encontrar nada, porque no tengo nada, excepto un pasaporte rojo. No es útil, salvo para regresar a ese maldito país. Yo me voy. Para siempre. Jiménez Rodrigo Barranco. Es un piloto de aviación española. Nació en Madrid en 1903. Participó en la guerra de Rif y ha lanzado bombas de gas iprita desde el avión Bristol F2 Fighter. ¿Qué estás hablando, tío? Sobre zocos y douares y cosechas de Rif. ¿De qué estás hablando, tío? Todo eso está en esos libros. Es una parte de nuestra historia común. Nosotros marroquíes, españoles. Son acontecimientos que no nos debemos olvidar. Sobre todo, las personas como tú. Yo no tengo nada que ver con esas pesadillas. No, señor Jiménez. No son pesadillas. Y ahora ya sabemos quién eres tú y qué has hecho. Si ahora tu país no tiene coraje para conocer sus actos barbáricos y haber matado pueblos inocentes y pedirle perdón, al menos hazlo tú. Perdóname, no tengo tiempo para bromear. ¿Por qué no quieres contar la verdad? Es una oportunidad para conciliarte con ti mismo y con tus víctimas. Y también para responsabilizar a España. Y así llamar atención a todo el mundo sobre esta parte oscura de la historia humana. Déjame tranquilo, por favor. Señor Jiménez, nunca serás tranquilo si no aceptas decir la verdad. Cállate. No puedo oír nada. Yo me voy. Déjame en paz. Reconocer tu pasado es la única manera de encontrar la paz, tu paz interior. Y por eso nos vamos a ayudarte. Organizar encuentros, seminarios, reuniones, ruedas de prensa. Y así tú hablarás todo lo que vi y lo que he hecho, nada más. Lo siento, no puedo. No puedo escuchar más. Déjame. Yo me voy para nunca. No vas a ir a ningún sitio si no aceptas decir la verdad. Eres un criminal de guerra. Un asesinato. Déjame pasar. Debe ser, estás castigado sobre todo lo que has hecho. Iyad. Amdukkel-nnec aqa-t di reḥbes. Min teqqareḍ ɛawed cek? لا حول ولا قوة إلا بالله. Iɣarr-it cciṭan. Wellah ma dak teqqim. Mzag lqaḍiya. Ɛafak. Tennid-as ci i Timuc? As ma yedru ak Ximenes. Ximenes? Texsed ad tinid Xusi. Xusi wa ǧi bu d isem-nnes. Ximenes i ǧa d isem-nnes. Nniɣ-ac qa cwiya ticekkeɣ dis x umezwar. Ad naru ɣa tyaɛḍeḍ, mizi ɣa tḥeffeḍ, mizi ɣa tdewced. Icki mi tufit qaɛ manaya? Uxxam-nnes. Raḥeɣ ɣar taddart. Tuɣa wa din ḥedd. Teččed-as axxam i Xusi. Aẓ-i yemma-k. Wa qa din ufiɣ isem-nnes n tidet a ṣaḥbi. Qreɛ-d nnefs. Ad iyi-iraḥ min din tufit. Feḍḥeɣ. Wa ɣ xbar lla netta zeg Spunya yewt-in Arif s arhaj. Uɣḍren zzays ṭṭyara imjahden, maɛlic wa d-ictem ɣa ssayed 3-4 yur yemmut. Mana Spunya, mana arhaj, mana ṭṭyarat-a. Zeg wami d-tusid necc imxumbar-inu 80. Beɛɛed-ay a ṣaḥbi, beɛɛed-ay. Ggec-ay, beɛɛed-ay. A Milud. Waṣel-d ɣari a Milud. Wa Milud. Mi di tekkit a mumi a yemmi? Ḥcuma xak. Sani di min di wa ǧǧiɣ. Timuc? Min teqqaḍ a Timuc? Aqa tiqet war iwdan. Min ɣa yinin iwdan, ẓriɣ kulci s tiṭṭawin-inu. Min teẓriḍ a reɛma-inu? Tuɣa yak Xusi umi dewreɣ hadda. Nufa axxam-nnes qaɛ ifettec. Malita taɛzem. Mixef tusid a Milud, mixef? Ɛlik wa ǧi aṛumi-nni wa tifeɣ ura min ɣa cceɣ. Xya, x manaya mixef tusid? Ciṭ ira icqa-cem-d wagaz-inem. Tasmet zzays niɣ? Cwi niɣ umi d-xerfeɣ baba. Ck stewjet. Ck wa texsed ad iriɣ mliḥ. Xusi-nni d baba-nni da yemmuten. Xusi. Xusi wa s-qqaren bu Xusi. Qqaren-as Ximenes. Netta d ijjen zi rɛesker-nni yewten Arif s lbumbat n rhaj. Xusi yenɣa baba-m, yenɣa rejdud-nneɣ. Aqa-t ɛad ineqq gi marra Irifiyen iherken s lehrak-nni iɛeffan. Xusi wa sers ura d tyaziḍt xef iǧuzen. Jjan-aɣ s tḥuja-nni ixwan. Cemɛa ddennit. Netta tuɣa di ṭṭyara-nni d-ɣeḍren imjahden, gi garra n Arif d Uspanyu. Maɛlik wa ǧi d ijjen temɣart i t-iselken, ayr yemmut ruxa. Ck tmercid-ay ɣa Muḥend ad tawḍed ɣar uxxam n Xusi tfettced x min tursud. Allah yehdik. Manaya aqa-t gi lektub n ttarix. Seqsa Ziyyan ad am-yini. Sqa xafi, sqa, sqa xafi. Timuc! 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 Ɛawed tesxef. Timuc! Qqim a Ɛacer. Ay teǧǧamt x Milud. Mer yufa, ayr yahdem reḥyun n leḥbes, iri yus-d ɣa. Ɛacer ḥeqq-as yeqqes rḥar. Tuɣa qesḥeɣ akis. Min teggid? Wa tenniḍ ɣa min tuɣa d am-tɣir. Sɛedda tuɣa ɣari tusid tura-ya. Tuɣa k Ziyyan. Samḥ-ayi a Ziyyan. Kkiɣ akik falṭa temɣar. Ɣar-k rḥeqq g qaɛ min tennit. Ssneɣ lḥala-nni tuɣ di teǧǧit. S winni wa k-ggiɣ ca. Kulci ggiɣ-t. Nhar-a ad awiɣ ad kemmreɣ sserbis. Ɣar-k ccemt n amec. Wa teggud. Twalit aqa-yin di txancet. Urǧa Timuc. Qa mkic tga ɛad tseqsat xas. Tweḥceɣ-t. Ini-yi qa texseɣ-t. Ini, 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 saq di sbiṭar. Teqsiḥ lḥal ad texsed ca n yicten tiggucxa-k. Bac ad texsed ca n yicten ugga temmet, ta qqaren-as tibuhriya. Ur k-taɛad mkic tegga. Idda ca n yicten aryazen saq di rḥebs, netta tmelɣa xas-ak ijj nneɣni. Wenni ɣa d-yasen ad iseɣ ad yaf ixef-ines gi rḥebs. Min ma yegga ur xas iṭiɣ ḥedd. La, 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 Allahumma di rḥebs ura di lmukt a Si Milud. Ṛumi-nni ɛad ur iḍar zi lweqt-nni. Ma id ɣ-iḍan tiksit s teqqes. Ɛawed reɛdu tɣima d reɛdu-a. Amec-nni cek tɣa tɛemmas ad traja rxas g uccen. Waxxa ɣar-k rḥeqq g min teqqaḍ. Maca lqaḍiya temɣar. Ucku weḥd-k ixs ad ak-tged ṭṭarsan. Wa ɣa-k-tegga ɛawed ra twarat. D aḥsen ɛawen ḥebs iqseḥ. Yalla d win tejjiɣ si rxa. Thella. Thella. Iwa rah ɣa tsawa hadu a Saɛd Lqayed. Waxxa. وهذيك الماليطة؟ فيها الكواغط ديالي. توضروا ليا، لقاوها وردوا ليا. هادوك راه شدوهم. الجدارمية ما غاديش يسكتوا. كثر إلا جبدوك. إيوا هضر معاهم سعادة القايد. أنا راني بحال ديما، ها؟ وهاديك الماكلة ديال التلاميذ اللي كتعاودوا فيها البيع، وهادوك اللوائح المزورة اللي كتصيفطوا للنيابة. وا تقد، وا تقد. سعادة القايد قال هو يشوف يستر هاد الشيء. ها الصراحة أنا ما عندي ما ندير. هذيك الجريدة راه عندها مصداقية وعندها الناس كيقراوها. كون كان هاد الشي بيناتنا هنايا، كنت نقدر ندير شي حاجة مع الجدارمية. ولكن وزارة التعليم، هدا عليا. واه، عيقتو بزاف. هادشي بالحجة والدليل، كيفاش غنديرو لهاد الحجة والدليل؟ إيوا، ملي هكذا أ سعادة القايد، أنا راه الرئيس ديال الجماعة، وها هي المدة. الجريدة كتقول أن الماكلة ديال التلاميذ كتمشي للخزين ديالك. هو راه المدرسة ما عندوش الخزين. النسيب ديالها طلب ليا الخزين وعطيتو الخزين ديال الجماعة. أنا درت الخير. نسولو المقدم باريت. Itqad a Si Ṭaher. Ana yaw iɛedder. Ddan giden s ccek niɣ lla. Cu tesqiriɣ ca. Uyac a nsib, uyac. Nec xseɣ ad ak-ggeɣ rxir ac fekkeɣ, cek tettaham daya. Kulci teggit ccek. سي سليمان، انت هو المدير، والقانون لا يحمي المغفلين. A Saɛdat Lqayed, sterni, sterni, اللي عندي نعطيه لك. Kker a Saɛdat Lqayed, kker, kker. I Fatiḥa? Azekka teṭṭef baba-s. Tesmeḥ di ṭṭaɛa ɣa yemma-s. Ad uṣiɣ Milud ad t-awiɣ xmi ɣa mmteɣ. Xusi, ixeṣṣ-a min d-iǧǧa. Ggʷdeɣ ad iri yemmut i ca n rexra. Rumi wa tmettin ɣar. Illa ma yenɣi-t ḥedd. U tweḥcet tiḥuja-nnes. La. Tinni, tinni ur ǧi tiḥuja. Tuɣa yessawar sraǧ ɣ nwur-nnes. Ih, xni tfehmed-as. Taciɣ akid. Ih, netta, fehmem niɣ ura netta. Wah. La. Ur ssineɣ. Miri wa dam ifhem, iri qa wa d iddekkwir. Yo no quiero nada. Volver para recoger mi equipaje. Estás aquí sin vos. Yo me voy. Quiero decirte adiós. ¿No quieres? No pasa nada. ¿Dónde estás, Simón? Te echo de menos. Quiero hablar contigo. No me dejes, por favor. Quiero hablar. Estoy harto de silenciar mi pasado muchos años. Por favor, perdóname, Timos. Perdóname. No quiero morir. Aún no he vivido tanto. No vine para irme, sino para vivir. Twaḥḥaceɣ awar-nnes. Ttwariɣ-t am ca uḥenjar tesmeḥ dayes yemma-s. Xmi yessawar yessadaf di rraǧǧaɣ-nnes. Dinni i t-ttafeɣ iweṭṭar. Ttaciɣ akid-s xmi yabuy idurar. Ssneɣ ila tuɣa ɛad ixs ad issiwer. Minzi mara yesqar ad immet. U mara wa itiri yemmut. معلم ميلود، يلا على سلامتك. بارك الله فيك. Es tu madre, ¿no? Tu mamá. Es ella la que ha bofeteado a España por sus mentiras. Y a mí también me abrió los ojos sobre lo que son los moros, lo que es España y dónde está la verdad. La verdad no está en España, nin sus medios, nin sus políticos. Todo lo que dicen es publicidad y demagogía. La verdad la tenéis entre vosotros, en vuestra tierra. En toda esa muerte que reina entre vosotros. La verdad no debe morirse. Cada uno tiene que contar lo que pasó. Incluso yo. Yo he venido para hablar, para contar lo que he visto como miembro en la aviación española. Timuc! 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 Yo, Jiménez Rodrigo Barranco, estuve en el batallón militar 128, matrícula 9367. Nací el 13 de abril 1903, en Madrid, donde comencé mi carrera en la Academia Militar de la Intendencia de Ávila. Afirmo que España utilizó armas químicas durante la guerra del Rif. Yo mismo, desde mi avión, lancé bombas de gases sobre el pueblo rifeño. Este gas tan peligroso se llama ipirita. Fue sintetizado por Wilhelms Steinkopf en 1915. Es un tipo de agente químico utilizado como arma de guerra. Ese tipo de gas causa cánceres a lo largo tiempo. Eso nos explica muy bien por qué hay tantos muertos en el Rif. Es el momento para que España desvelase esa realidad y reconociese institucionalmente sus actos y, por lo todo, que pida perdón a todas las víctimas afectadas. La ONU debe intervenir en este asunto tan doloroso para que España sea un país honrado como Dios manda. Tiene que limpiar su lado oscuro durante su historia negra, llena de sangre, y ayudar a los dañados. نجيبو الماء تخوى. واحد، اثنين، ثلاثة، غرا زيد. غرا. يا ربي شو منزل إن شاء الله. غرا زيد. غرا. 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 من العجبة؟ إيوا هو غزا.